Surnud! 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 Kes see lasti niimoodi mööda? Ukse peal! Surnud! Lähme edasi, lähme edasi, lähme edasi, lähme edasi. Anna elu ära. Villu, üks tuleb sealt poolt kohe. Aks sealt tuleb, sealt tuleb. Ära mine, ära mine. Sorry. Sa ei taidita? Natuke. Anna andeks. Sorry. Siin maas. Üks on veel seal, üks on veel seal. Üks. Kaks. Kolm. Neli. Viis. Kuus. Seks. Kaheks. Üheks. Üheks. Kaks. Kolm. Out! Viis! Mina lähen. Kutsi, miks seda ühtu? Kaar! Kaar! Kümme! Võtta! Seks! Mine! Võtta! Seal on Ralf. Ralf! Kus seal? Seal trepist üle vaata kohe. Jah. Ralf!
kaks, kolm. Kohe? Sorry, näe. Surnud tuleb! Surnud! Au! Okay. Artur! Mina! Siim elab või? Ma! Said elu kätte või? Jaa. Okay. Liigun järgmise. Panen järgmise. Mina. Elus! Vaata! Hea lihi! Laad! Mõin kolm venda peal spoonis neil. Surnud! Oh, surnud! Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kümme, üksteist, kaksteist, kolmteist, neliteist, viisteist, kuusteist, seitseteist, kaheksateist. Neli. Surnud tuleb, surnud! 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, võtsid 20, ära. 21, 2, 23, 24, 25. Mis kurde kaart see on? 27, see on mingi muhtel kaart. 29, 30, surnud! Haks! Haks, otse eest tuleb! Otse eest tuleb seda. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus. Oh, sorry! On andeks! Tässi täpselt sama teha juht. Ei, pärast. Me oleme nii hea sõlused. Thank you.
Surnud! Üks! Kaks! Aha, näed. Ma proovin lähemale minna, ma just siit välja reisk, aga tuleb tuult peal. Ma lähen siit jooksen üle korra. Surnud! Jooksen üle. Surnud! Surnud! Voi, ilus! Trippi peal alt. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse. Surnud tuleb, surnud! Surnud! I'll be back. Ma kontrollin sind. Katta mind siis. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kümme, üksteist, kaksteist, kolmteist, neliteist, viisteist, kuusteist, seitseteist, kaheksateist, üheksateist, kakskümmend, kakskümmend üks, kakskümmend kaks, kakskümmend kolm, kakskümmend neli, kakskümmend viis, kakskümmend kuus, 27, 28, 29, 30. Ära keegi ta või? Nad on zombid. Rauno ja siis punase särgiga on zombid! Käib võtsi! Ralf, kurat! Ralf on kahtlane nüüd. Ei tule siia! Nüüd, ära nüüd küll usalda teda enam. Ära usalda teda! Noh? Mitmel lugemis? Viieni! Ma olen ahu nii! Raisk, kust lähme? Pide! Kõrdi uroodik! Uroodik raisk! Kõrdi pide pälistate seal nahu! Jah? Mida te teete raisk? Või eemale nahu! Ei tule Rauno raisk! Tule!
Tule, tule, Ralf! Laske võimalikult lähedale ja siis laske! Peaks saama küll juba, jah? Või kaua käi! Ei tule! Head raisk! Laseme korda mööda, korda mööda laseme! Sai, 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 sai! Või laske lähemale neil, laske lähemale! Laske lähemale neil tulla! Jookske! Jookske! Tuleb, tuleb! Said ennem ära! Tuleb, tuleb! Tule läheb! Kurra! Jaa, oli hea! Keegi meil on? Üks on veel, kaks on veel! Ma olen kõik leivaliinu maha võtnud! Väga hea! Siim! Kus ta on? Siin ole! Siin! Pea olema mis! Mine ees! Rahul on mees! Mine ees!